tere , Tristan , võta istet ja võta mikrofon ja mul on sulle hea meel üle anda mängu parim auhind . Jäi küll 77 minutit täna sinu arvele , väravat kirja ei saanud , aga samas väga aktiivne mäng sinult . Kuidas sa ise rahule jäid kohtumisega , võiduga ? No ma arvan , et võit on alati hea , eriti niisuguses hooajafaasis ja kui nii tihe võitlus meil seal taga on . Nii et kindlasti väga rahul võiduga , enda mänguga oleks saanud paremini , aga võit on võit , nii et olen rahul . kuidas sa tunned , et sa oled meeskonda sulandunud , sest sa oled ju alles üsna hiljuti laenule suundunud . kuidas sa oled rahul sellega , kuidas meeskond on sind vastu võtnud ja ka oma rolliga ? Ma arvan , et olen väga rahul , kuna kõik nii noored kui vanad on mind väga hästi nagu omaks võtnud ja ma ei tea , ei ole kordagi tundnud nagu sellist tunnet , et keegi ei tahaks ma siin olen või midagi , et kõik usaldavad mind , annavad mulle palli ja ma olen väga rahul sellega . mis sinu hooaja eesmärk on ? Ma arvan , et kindlasti aidata Vaprust võimalikult kõrgele , aga isiklikult teha võimalikult hea hooaeg ja aidata väravate ja väravasöötudega . Tore kuulda , aitäh , Tristan .